December ni thum zanglei thawngchim nan kan tong ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah dingmi he tuchun Chinland Council nih operation an kalpimi kong update awk a ṭhami le Laitlang ah vanlawng a rak kai maw kai lo timi fianternak, cun Min Aung Hlaing tlaih khawh a si lai maw timi ICIC nih kan tlaih lan timi kong he pehtlai in fianter khawh ka van i zuam lai. Kan theih khawh tawk a tawinak in ka van chim lai. Cun Falam bom a thlak kong, Falam peng Surbung Airport Min Aung Hlaing nih bom a thlak kong kha update tuah kha ka van i zuam lai i thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel kha subscribe van tuah ve u. Subscribe nan tuah ahcun nifatin thawngpang kan chim i automatic in nan phone nan phone ah a lut lai i thawngpang nan thei khawh peng lai timi kha hmasabia ka van chim hmasa duh. Si cun thawngpang chung kan lut lai. Tuchun ah Jet fighter le vanlawng Laitlang ah rak kai i kan pasal ṭha hna zong pehzul in Myo Hla nih a do ve hna i a kah hna. Tanglei ah kahdohnak a fak chinchin, kahdohnak kalpi cuahmah lio a si caah a hmunhma chim awk a ṭha lo. A tangmi hmunhma pawl Chinland Council ralkap nih fakpi in an nam cuahmah lio a si i an kalpi cuahmah lio a si. Atu dah operation ah Myo Hlan bom a thlakmi tuak tikah ruapi sur bak i a sur nain Thawngpang kan theih khawh tawk ah kan Chinland Council ralkap pawl a hliam fak ngaingai i hliamtuarmi he an um theng lo i tlawmte lawng an si i hliam a tuarmi cu an um ve ko nain tluk in hliam a fakmi an um lo. Pathian nih a ven hna i mipi thlacamnak Pathian nih a ngai ko, a leh ko hna timi kha a fiang. Cucaah mipi thlacam rih u. Chaw le va zong tampi ra thaw rih ung law hriamnam tampi an herh. Hriamnam tampi an herh. Lampi an tang sul lai, an tan lonak ding caah nangmah le keimah nih an hnu in chaw le va siseh an herhmi in dirkam in support kan herh ko hna timi kha chim kan van duh i operation an kalpimi a fak chinchin thluahmah, a fak chinchin thluahmah, a tangmi fakpi an nam cuahmah lio a si timi kha chim ka van duh i tuchun ah helicopter a rak kaimi SSC ralhrang he thilri he ra chia ṭhan hna timi thawngpang kan theih Hakha lei ah. Le atu he Min Aung Hlaing nih a ralkap pawl thazaang tam ngai van chap hna. Asinain thinphan awk a si lo. Hriamnam a kan phur kha si ko i cawk zong a har caah khan cawk khomi kan cawk lai i hmanchom ding tete a zipaw caah Min Aung Hlaing sinah lakmi zong a um pah cang i cun a tang rihmi zong tampi a van lak lai. An lak khawhnak ding caah cun hriamnam zong tampi an herh i mipi nan rian an hngal cio ko. Tuchun ah Hakha khuachung ah helicopter a ṭummi kha sac ralhrang thazaang ra chapmi le hriamnam cheukhat a ra phurmi a si tiah thawngpang kan theih. Mah kong kha Chinland Council operation kong le vanlawng a rami kong he pehtlai kan chim khomi cu siseh law a pahnihnak ah chim ka van duhmi cu tuchun ah Falam peng Surbawng airport vanlawng ṭum tawnnak airport pi kha Min Aung Hlaing nih bomb vui hnih a thlak i a den tiah thawngpang kan theih. Zeiruang dah Surbung airport pi kha bomb i a thlak i a den timi cu thawngpang fiang kan thei rih lo. Ka asinain thawngpang cheukhat nih an chim ning ahcun Kalay khi atu Kalay hriamtlai phu Chinland Council ralkap si loin hriamkai phu cheukhat Kalay khi an va lang pah. Cun an hruaitu pawl cheukhat Kalay khi an va lang vevei. Hmanthlak ti pawl kha hmu caah Surbung Airport ah khan bomb a thlak a si ko tiin mi cheukhat nih an chim caah atu lio kan dohthlennak kong he pehtlai ah chaklei Chinram ah siseh Laitlang lei ah struggle tho tuk in hmanvat thlakpi le chawlehnak pawl ralbawi a simi le hruaitu pakhat a simi sinah seh ralkap kan si zongah dai fel daithlang awk kan ṭha lo. A sawsawh i hmaivat thlak le Facebook ti pawl tar le langter kha ṭih a nung takmi a si. Mipi ca siseh, kanmah ca siseh, kan ram ca siseh, cucaah online chungah style tho in hmaivat thlak le va zoh, pawl lak le va kal kha a caan zong si lo kan dothlennak ah. Cucaah kan lung fimkhur te um hna usih law kan lung zong fim pa uak seh timi kha chim ka van duh chih. Tuchun Surbung Airport bom thlak mi kong he pehtlai in style tho mi tete le hman i thlak i page chung a tar hmangmi le media chung a tar hmangmi le Facebook a tar hmangmi tete ruangah a thlakmi si ko lai tiah an zumh. A ruang cu hmanthlak tete nan hmu ko. Mah pawl ruangah Min Aung Hlaing nih atu lio ah. Surbung airport ah sullam ngei lo bom thlaknak ding lam a um lo i mah pawl ruangah thlak ko lai tiah mipi nih an zummi a si. Cucaah fimkhur i zuam hna usih law daithlang hlah usih. Nangmah keimah pakhat ruangah mipi inn le lo a rawk kho i mipi umnak hmunpi bom in thlak an tong kho. Cucaah kan ṭhutdir ah siseh ralram a um ni ralram ah an um. Kan ni pawl ral thonak meme nih va chok le hman va thlak ve pawl kha kan mipi ca zong ṭih a nung i kan inn le kan lo le kan Chinram le kan lo hmam ca zong ah ṭih a nung timi kha thei hna usih timi kha ka van chim chih duh. Asicun Myo Hlan nih nizan ah Falam khua chungah bom pong zakhat pong thongkhat a thlak ṭhan. Falam khua chung pong thongkhat a thlak i thil hliam zeihmanh ka thei lo, update ka thei kho rih lo. Mah lawng si loin Russian le thil dangdang a hermi pawl 268 ṭakongpi a ummi SSU ralhrang pawl mi Aung Hlan nih duhtawk in rawl puar a chan hna i a ra pek hna timi ka web 12 in a ra pek hna timi ka thawngpang kan theih. Falam khua chungah SSU ralhrang pawl a ummi duhtawk in mi Aung Hlan nih rawl eiding pawl le an her dangmi thilri pawl a ra pek hna a ra chan hna timi kha nizan ah thawngpang kan theih i Falam update kan tuah khom cu mah vial kha si. Cun Mindat lei zong mah thotho kha si. Mi Aung Hlan a tanglei i SSC ralhrang pawl nih duhpaoh in an duah kho rih i duhpaoh in Mi Aung Hlan nih a ralkap pawl thilri a ra chan hna i eidin tirawl hna ra pek hna timi kha thawngpang kan theih. Cucaah atu tan kahdohnak hi ngol sawsawh awk a ṭha lo i i din sawsawh awk a ṭha lo fakpi in kalpi a hau. Culo cu Mi Aung Hlaing nih thazaang a lak a lak lai i caan ṭha a lak a lak lai fak tuk a kan tong tikah cu a har tuk lai. Cucaah i din lo tein pehzul tete operation kalpi a hau. I a ṭha. Cucaah thazaang ṭang la cio ko hna usih. Chinland Council lei siseh, Brotherhood lei siseh, AA lei siseh, AB lei siseh, thazaang biatak tein kan lak caan a cu i biatak te ralram ah kan choi a hau i kan i tim lelaw cangmi, hriam kan tlai lelaw cangmi cu kal lelaw a hau cang. Kan i din pah, kan kah pah, kan doh pah lo ahcun a karlak ah khan Min Aung Hlaing nih caan ṭha a lak tam tuk a lak lai i advantage tam tuk a lak man cang lai caah khan pasal ṭha hna caah fak tuk in cunglei kahdohnak le tanglei kahdohnak a chuak sual lai. Cucaah tulio ah Chinland Council operation kalpi lio ah hin Brotherhood le AA zong fakpi kahdohnak rak kalpi ve u hna sehlaw mi supporter pawl zong nih thazaang rak pe hna law rak dirkam hna timi kha ka van i ca chu ca chih duh hna. Cu lawng si loin a pathumnak ah Mi Aung Hlaing an tei le an tlei lo timi kha fianternak ka van fianternak ka van tuah ṭhan la tawinak in mah kong kha tutiang ah a linsa peng a huat peng caah khan tlawmpal keimah lei ka hmuh ning ka van chim ve lai. Mi Aung Hlaing hi ka chim cang bantukin Kawlram ni cu IC Kawlram IO in IC ICC ah minthutnak le pehtlaihnak a ngei lo. Cucaah Mi Aung Hlaing hi Kawlram chungah cun tlaihnak nawl ICC nih a ngei lo i taza zong an cawi kho lo. Asinain warrant belte cu an chuak kho. Nain Kawlrampi chung tlaih a ngah lo i ramdang ah a tlawn i ICC ICC he pehtlai in min a thutmi le ICC member chungah a ummi ram chungah a va tlawn i a va um i an hmuh ahcun tlaihnak nawl an ngei timi kha chim ka van duhmi a si. Aw-lan chungah lengmi Min Aung Hlaing warrant tlaihnak an chuah lai an chuah veve timi a lengmi pawl kong he pehtlai in Kawlram chungah cun tlaihnak nawl an ngei lo timi kha tuzang lei chim kho chimchi ka van duh i tuzang lei update ka van tuah khomi vial cu mah mah vial kha siseh law kan YouTube channel kha subscribe, like, share kha rak kan philh piak hlah tiin ka bia ka dongter.